Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳдырраҭара еиԥҟьеит. Аҭамзаара шьҭаҳҵоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра 26 шықәса ахыҵит. Ари ахҭыс уи аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убасгьы аибашьра аветеранцәа рнапаҿы ириҭеит Аиааиразы амедал. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарра ацхыраарала, уаанӡа аилак астатус змаз, иҳаҩсыз ашықәс инаркны аминистррахь ииагоу иҟанаҵахьоу маҷӡам. Хадаратәла ари аминистрроуп ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра еиҿызкаауа, нхарҭалеи усурҭалеи еиқәзыршәо. Аилак ахаҭа ԥҵан ҳреспубликазы аамҭа уадаҩ аныҟаз. Аԥсуа жәлар рџьынџьахьчаразы нхыҵ-аахыҵаа ҳашьцәа адгылара иҟарҵаз. Иахьатәи ҳаилатәарагьы аӷьырак изызку, убри аамҭазы зхы-зыԥсы еимеигӡа, ауадаҩра дуқәа шшәԥынгылазгьы, убарҭ шәыриааины, шәааины, шәҳавагылеит, шәрывагылеит шәашьцәа. Ара шәахьааҩнашылоз ишәбеит ҳастенд, ҳашьцәа, ҳдиаспора ахаҭарнакцәа зхы-зыԥсы зыԥсадгьыл иақәызҵаз. Ргәалашәаразы минуҭк ҿымҭрала ҳҩагылан. Беслан Дбар убасгьы иазгәеиҭеит ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа Аԥсны ауаажәларратәи аполитикатәи усура ишалахәу, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аминистрра 26 шықәса ахыҵра анапхгареи ҳџьынџьуааи ирыдныҳәало иазгәеиҭеит, дара рлагала шмаҷмыз аиааира агара аус аҟны. Хашҭра ақәым, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа уҳәа егьырҭ атәылақәа рҿы инхо ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа рыбжьы ӷәӷәаны ишдыргаз. Аԥсуааи ачеркесцәеи ржәҩахыр еибыҭаны ишақәыӡбаз ари агрессиа. Ари шьардаӡа зҵазкуаз, ҳажәлар рымчқәа ҩбазтәуаз хҭысны иҟалеит, даара ауадаҩра ҳанҭагылаз амшқәа раан. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны инхо ҳџьынџьуаа алхрақәа рыҽрылархәра иашам ҳәа иҟоу ацәажәарақәа дышрықәшаҳаҭым атәы. Алхрақәа иахәҭоума, иахәҭамума ҳәан рымҩаԥгара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳаԥсуаа милаҭ ахьыҟоу. Хымԥада, зегь ус иазнеироуп. Ҳажәлар ахьыҟоу азакәанла ишахәҭоу ала ҳазныҟәартә еиԥш, алхрақәа рымҩаԥгара ҟалартә еиԥш. Уи ииааиуа иаҵахо ҳәа акәӡам. Ҳара зегьы ԥсуа ҳәынҭқарран ҳаиааиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Ҳаҷкәынцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа, ҳаиҵбацәа уахьынтәи ианаауаз, рхы иамеигӡа ианҭахоз абри адгьыл азыҳәан, рыдгьыл ауп ҳәа акәын рхы зақәырҵоз. Иацтәи амш зхашҭыз уаҵәтәи аԥеиԥш иоуӡом. Ахада убасгьы иазгәеиҭеит, 19 шәышықәсазы аԥсуаа рыбжьара иҟаз аҳәоуеиқәымшәара ишахҟьаз аԥсадгьыл ааныжьны амҳаџьырра ацара. Ҳажәлар ихыҵны наҟ атәым ҳәынҭқаррақәа рахь ианцоз, изыхҟьеи убысҟантәи аҭагылазаашьагь? Ҳҳәоуеиқәымшәара, ҳаимак-ҳаиҿак, усҟангьы ҳрацәаӡамызт, хыԥхьаӡарала, аха иҟаз ҳарҭ ҳмилаҭ еидгылашьа рымаӡамкәан, дара-дара еинырҟьон, арахьгьы анахьгьы рхы иадырхәарц иаҿын. Иахьа абри аҩыза аҭагылазаашьа ишаҳмоуа здыруеит, агәрагьы згоит. Амҩа ҳазқәылаз, аибашьра иалагаанӡа, аибашьра анцози, аибашьра ашьҭахьи абри амҩа ҳацәхьамҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵалароуп. Есыҽны уахынла-ҽынла абри ҳазхәыцлароуп. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҟны рлагалазы 75-ҩык Ҭырқәтәылантәи, Шьамтәылантәи, Баҭымынтәи иааны абџьар зкыз иранашьан Аиааиразы амедал. Аветеранцәа рнапаҿы аҳамҭақәа диркит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҳамҭақәа знашьаз зыԥсҭазаара иалҵхьоу ирыхшаз рнапаҿы ирыҭан амедалқәа. Иахьатәи ҳаиқәшәара иаҳауз, ҳәынҭқарра напыла иаҳауз ҳамҭақәа рзын иабо аџьабаақәа зегьы ҳаԥсадгьыл изыноуп, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит ҳаиҳабы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра анапхгареи ҳџьынџьуааи рыхьӡала ааигәа зымшира ыҟаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳамҭас ианашьан аҳәа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра 26 шықәса ахыҵра иазку адырраҭара ахьышьҭрахь шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Қырҭтәылеи НАТО-и ркоманда штабтә зыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа аилкааразы Қарҭҟа иааз НАТО маӡаныҟәгаҩ хада Столтенберг аҳәамҭақәа жәпак ҟаиҵеит. Урҭ рҟны Урыстәылахь ааԥхьара ҟаиҵоит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара мап ацәнакырц. Қырҭтәылеи НАТО-и имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа иаартны амилаҭтә шәарҭадара иаҿагылоит ҳәа аԥхьаӡоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Аԥсны адәныҟа политикатә усҳәарҭаҿы агәра ганы иҟоуп Қырҭтәылеи НАТО-и русеицура Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҟны зҵаара хаданы ишықәыргылатәу. Ҟрым Ареспублика ааглыхратә политика аминистрра ацхыраарала рашәарамза 13 инаркны 15-нӡа Иалта имҩаԥысраны иҟоуп Урыстәылатәи ааглыхыҩцәа афбатәи рцәыргақәҵа. Ҟрымтәи ааглыхра аминистрра Аԥснытәи ааглыхыҩцәа рахь ааԥхьара ҟанаҵоит ари ацәыргақәҵа рхы аладырхәырц, Ҟрыми Аԥсни русутә еизыҟазаашьа арӷәӷәаразы. Ари ацәыргақәҵа ду алшарақәа ԥнаҵоит Ҟрыми Алада Урыстәылеи рахь аалыҵ анагаразы. Ацәыргақәҵа еиднакылоит ақыҭанхамҩа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рааглыхыҩцәа. Уи иалахәу алшара роуеит раалыҵ аӡыргаразы, иара убас аусутә еимадарақәа рышьақәыргыларазы. Ацәыргақәҵа аҽалархәразы арзаҳалқәа рыдыркылоит Аԥсны аекономика аминистрра аелектронтә почҭала. Уаанӡа, абҵарамза 16 рзы, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршбеи Урыстәыла ахада иҿы иҟоу Ҟрымтәи Ареспублика еснагьтәи ахаҭарнак Георги Мурадови рнапы аҵарҩит 2019–2021 шықәсқәа рзы Аԥсни Ҟрыми рыбжьара ахәаахәҭра-економикатә, анаука-техникатә, агуманитартә усеицура рырҿиаразы ауснагӡатәқәеи рплан. Аҟәа ақалақь апрокуратура аусҭҵаара мҩаԥнагоит мҽхакы ҭбаала аӷьычразы иаанкылоу Анаид Баиаџьан лганахьала. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура изланацҳауала, Баиаџьан мыцҳәарыла ауаа ахьымаҭәа рымылхуан, анаҩс иҭины аԥара лыргьежьырц, аха илҳәаз налмыгӡеит. Илырҳаз аԥарақәа лхатә усқәа рзы лхы иалырхәеит, убри аан ижьаны ахьымаҭәа змылхыз лыргәыӷуан, ԥыҭрак ашьҭахь исырхынҳәуеит ҳәа. Убри алагьы мҽхакы ҭбаала атәым мал лӷьычит ҳәа илыдыԥхьаӡалоуп. Инеизакны Баиаџьан хәҩык ирцәылгаз аԥара иартәоит 4 миллионки 117 400 мааҭи 1550 доллар. Баиаџьан даанкылоуп Аҟәатәи ақалақь усӡбарҭа аӡбамҭала, дырбаандаҩуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра лара лыцәгьоура иахҟьаны ааха зауз ауааԥсыра рахь аҳәара ҟанаҵоит Аҟәа ақалақь апрокуратурахь иадҵааларц. Гәылрыԥшь иҟоу Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иатәу аимҳәа ду аҿагыларазы ареспубликатә диспансер аҟны имҩаԥысит ҳтәылаҿы аимҳәа чымазара апроблема иазку астолгьежь. Уи еиҿнакааит агәабзиарахьчара аминистрра хәажәкыра 24 рзы иазгәарҭоз аимҳәа ду иаҿагыланы ақәԥаразы адунеи зегьтәи амш иазкны. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура изланацҳауала, астолгьежь иалахәын аспециалистцәеи адиспансер анапхгареи рыдагьы, агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Алхас Канџьариа, агәабзиарахьчара аминистрра ахәышәтәыра профилактикатә усбарҭа аиҳабы Саида Делԥҳа, жәлар реизара адепутат Алхас Џьынџьал, еиду амилаҭқәа реиҿкаареи аҳақьымцәа ҳәаадеи рхаҭарнакцәа. Астолгьежь аҟны ишазгәарҭаз ала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аимҳәа ду зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҵахеит, иара убас ахәшәтәра ахаҭабзиара еиӷьхеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаатит аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Актәи амш азы еиуеиԥшым атемақәа рыла ажәахәқәа ҟарҵеит ауниверситет аҵарауаа. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа ҩымчыбжьа имҩаԥыслоит. Аконференциа аартра дақәымшәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Арҭ амшқәа рзы иара далахәуп Москва имҩаԥысуа ауниверситетқәа Евразиатәи рассоциациа 17-тәи аизара ду. Аконференциа аалыртит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа. Шықәсык аҩныҵҟала 70 ацхыраагӡатә шәҟәқәа ҭыжьын, иара убас 136 ҭҵаарадырратә кьыԥхьымҭақәа, амонографиақәа ҳәа азгәалҭеит лара. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валери Бигәаа Москва иҭыҵыз имонографиа ахҳәаа азиуеит. Уи иазкуп аԥсуа жәлар рдинтә ныҳәарақәа. Аматериал аизгара дадхалеит хәышықәса, раионцыԥхьаӡа, қыҭацыԥхьаӡа дрылаланы аныҳәарақәа рҵакы ҭиҵааит. Иазгәеиҭеит ҳаамҭазы аныҳәарақәа рҭоурых нагӡаны издыруа ауаа шмаҷхаз атәы. Избан абри атема зышьҭысхыз? Ҳара ҳныҳәақәа рыдагьы, иара аԥсуа нцәахәқәа рпантеон ахаҭа ишахәҭоу макьана иҭҵаамызт. Абри сгәы иҵхон, кыр ҵуан. Иара зызку, нас, еиҭа шәасҳәахуеит, ашәҟәы ҩџьараны ишоуп акы, абри аԥсуа нцәахәқәа рпантеон иазкуп, изакәи иара аԥсуа дин ҳәа ҳара ҳзышьҭоу. Хьыӡ ҷыда амаӡам, уеизгьы-уеизгьы уи анцәахаҵароуп. Нас анцәахаҵара ишԥеилкаатәу аԥсуаа, изакәи иара адин ахаҭа? Адин ахаҭа ари ажәлар рдырра хкқәа ируакуп. Ажәлар рдоуҳатә культураҟны аԥхьа игылақәоу аганқәа ируакуп. Хымԥада, ари аҭҵаара заҭаху убриоуп акы, иара атеориа аганахьала, ҩба, ажәлар иара ахаҭа рҭахын. Агеографиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, адоцент Нури Багаԥшь инаукатә усумҭа азкын алаз жәлар Аԥсны рнырхара шыҟалаз. Ажәахәҟаҵаҩ ари атема дазҿлымҳааижьҭеи акрааҵуан, иара дазааҭгылеит урҭ Аԥсны ианықәнагаланахыс изнысыз аҭоурых. Иахьазы Аԥсны инхоит алаз ҳәа шәҟәы иҭагало 200 ҭаацәара, аха ирацәаҩуп аԥсуаа ҳәа зҽанызҵазгьы. Лазская община Абхазии, в отличие от прочих картвелоязычных групп, ещё в постреволюционный и ранний советский периоды была ориентирована на солидаризацию с абхазским, а не с грузинским руководством, что, по всей видимости, впоследствии отразилось и на масштабах репрессий в отношении лазов. Заслуживающим внимания представляется факт концентрации лазов именно в этнически абхазских районах страны. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа далацәажәеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, адоцент Баҭал Ҳагәышь. Иҳәеит, ҳбызшәа аиқәырхаразы ҳхы иаҳархәар шакәу адунеи зегьтәи апрактика. Еиқәиԥхьаӡеит ҳбызшәа иахәҭоу ахархәара аиурц азы иҟаҵатәу аусқәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ажәлар рыхдырра аҽаԥсахроуп. Абызшәа иамазароуп апропаганда, араионқәеи ақалақьқәеи рҿы иаартызароуп аԥсуа хәыҷтәы баҳчақәа, абызшәатә центрқәа, аԥсуа маҭәарқәа дзырҵо арҵаҩцәа руалафахәы шьҭыхзароуп. Ҿырԥштәыс иааигеит Великобританиа иалоу атәыла Уельс иҳәынҭқарратәым рбызшәа аиқәырхаразы рхы иадырхәо аметодқәа. Аԥсны абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа рхы аладырхәит Уельс имҩаԥысыз аконференциа. Иҟаҵан алкаақәа. Уельс бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаӡам. Уельс бызшәа закәанла ирыдрымкылаӡеит. Мҩақәас иалырхызеи? Ҳара ҳаҟан ахәыҷбаҳчаҟны, ашкол аҟны, иаҳбаз шәасҳәоит. Ахәыҷқәа Уельс бызшәала ицәажәо, издыруа, финансла ацхыраара роуеит. Астудентцәа Уельс бызшәала амаҭәарқәа зҵо ҩынтә еиҳаны астипендиа роуеит. Арҵаҩцәа ҩынтә еиҳаны руалафахәы иацырҵоит. Аусура ианҭыҵуа аԥхьа иргыланы Уельс бызшәа здыруа аԥхьа ддыргылоит. Уигьы иуалафахәы ҩынтә еиҳауп егьырҭ раасҭа. Ишаабо еиԥш, амилаҭ аиқәырхара азынгьы, аматериалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра азынгьы аинтерес амоуп. Аха аԥхьа иргыланы абызшәа аҵара зыбзоуроу, дара ишырҳәо ала, амилаҭтә хдырроуп. Аихшьаала ҭҵаарадырра-практикатә конференциа хыркәшахоит мшаԥымза 5 рзы. Актәи амчыбжь азы ауниверситет алекторцәа русумҭақәа ирзааҭгылоит, анаҩс астудентцәа, аҵыхәтәаны аусумҭақәа аихшьаала рзухоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов иусԥҟала, 2008 шықәса нанҳәа мзазы Аахыҵ Уаԥстәыла иҟаз ахҭысқәа раарԥшразы, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика акафедра аиҳабы Гурам Амқәаб ианашьоуп Уаԥстәыла жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 10 шықәса ахыҵра иазку амедал. Гурам Амқәаб ианашьоу амедал инапаҿы ииҭеит Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Бациев. Иԥсҭазаара далҵит агәымшәаразы амедал занашьоу Шаур Шьоҭа-иԥа Қәаранӡиа. Иара аибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭыхны иҩызцәа дрывагылт. Усҟан 16 шықәса ракәын ихыҵуаз. Тото ҳәа хьыӡшьарас измаз Шаур деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҩбатәи абаталион актәи аполк агәыԥ стрелец далахәны. Ицеибашьуаз иҩызцәа дыргәаларшәо ирҳәоит Шаур Қәаранӡиа аӷа иҿагылараҟны иааирԥшуаз агәымшәара атәы. Шаур Қәаранӡиа анышә дамарҭоит Кәтол ақыҭан хәажәкырамза 27 рзы. 16 шықәса зхыҵыз ахәыҷы ашәара захьӡу издырӡомызт. Дхәыҷымзи, ашәара издырӡомызт захьӡыз, ҟаумҵангьы уаанкыл ҳәангьы иауҳәаргьы даанкылаӡомызт. Иикыз иабџьари иареи еиқәнагон, дшәаӡомызт. Ари агранатомиот икылкааны иахьахәҭоу анымхыс ицеит, икәакәа иахьцазгьы уаҩы ихәҳәагьы ҟанаҵаӡомызт, ма џьара иԥжәон ицаны, мамзаргьы аха иара имаҷны иҳамамзи. Бзианы умшәакәа унеины укылыԥшны уеихсра акәын, атехникоума, апехота иаауа роума, абри дымшәаӡакәа абас иҟаиҵон. Уара, ма хәыҷык џьара укаиашәа аҵла, ма акы уҽавакша, ашыжәҳәа дылцәырҵны ҩнык авараҟан дгылазар, даавҵны идәықәиҵон абри аснариад, дшәаӡомызт. Ҳшыҳәҳәоз мацара абас ихы ааирԥшит ибзианы, ибзианы ихы ааирԥшит. Убыс еиԥш аҷкәынцәа ыҟамызҭгьы аиааирагь заҟалаӡомызт, аиаша азыҳәаны. Тото рыцҳа иԥсҭазаара иалҵра иҩызцәа, иқәлацәа зегьы-зегьы даараӡа ҳгәы иалсит. Иҵегьы Аԥсны иахәашаз ҟазҵоз иакәын иара, аус иуан, ихы-иџьабаа ирбон, дтәаӡамызт. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы ихацыркуп Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада. Уи еицымҩаԥыргоит ҳтәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла олимпиада мчыбжьык аҩныҵҟа рхы аладырхәраны иҟоуп ҳареспублика иаҵанакуа 800-ҩык инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада актәи амш азы аԥсуа школқәа рҵаҩцәа рзы имҩаԥган аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы олимпиада, иаԥсуам ашколқәа рҿы аҵара зҵо рзы аԥсуа бызшәазы. Уажәазы здыррақәа аазырԥшуа 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа роуп. Ара иалоуп ашкол хәыҷқәа ақалақь Аҟәа, Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа араион, Гәылрыԥшь араион, ҳраионқәа зегьы алахәуп, насгьы ҳара ҳинтернатқәа аиааира згаз ахәыҷқәа зынӡа рхы аладырхәуеит сынтәатәи олимпиадаҟны 800-ҩык инареиҳаны. Аиааира зго ироуеит аԥхьахәқәа, аҳаҭыртә шәҟәқәа, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала аҳамҭақәа, насгьы ианҭало Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алготқәа рыла иҭалоит. Ашкол хәыҷқәа аԥсуа бызшәеи алитературеи рыла ирымоу адҵақәа зегьы еиқәыршәоуп ашколтә программа ашьаҭала. Урҭ аус рыдырулеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа. Ирҵахьоу арҵаратә программа аҟнытәи ауп ишышьақәгылоу. Ихыҳәҳәаны, мамзаргьы аҵаратә процесс ахәбатәи инаркны 11-тәи аҿынӡа ирԥымлац аматериал хархәашьа амаӡам. Акы, ҩба, тест ҳасабла азҵаарақәа, адҵақәа иқәгылоу иааркьаҿны ауаҩы ихәыцра, аҵаулара агәаҭареи иара уи амаҭәар азы иажәа иркьаҿны, аха иалкааны аҳәара илшаратәы адҵақәа шьақәгылоуп. Уаанӡатәи атурқәа ҩба ирхысны ареспубликатә олимпиада иалахәу аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирымоу адҵақәа ирызхәыцны, ирзыԥҵәоу аамҭа иалагӡан урҭ рыҟаҵара рҽазыршәоит. Ҳара ҳахысхьеит ашколтәи ақалақьтәи олимпиадақәа, уажәы ҳазлахәу ахԥатәи атур олимпиада аҿы иҟоу адҵақәа уиаҟара иуадаҩӡам. Ҳара ҳазхысыз ашкол аматериал инақәыршәаны ауп ишеиқәыршәо. Уажәы сара схазыскит «Бзиа избо сышәҟәыҩҩы» ҳәа ахыҭҳәааҩра. Ашкол программақәа роуп иаҳзану, ицәгьоуп, аха сгәы иаанагоит иҳалшоит ҳәа анҵара. Ҳәарада, ари аинтерес ӷәӷәаны иаҵоуп. Иаҳдыруагьы шьақәҳарӷәӷәоит. Иҳахаҭала, сара исгәаԥхоит алитература аганахьала азҵаарақәа. Хәыҷык ицәгьоуп, аха ҳаҿуп. Аԥсны ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада мҩаԥыслоит ҳазҭалаз амчыбжь аҩнуҵҟа. Уи зҽалазырхәуа ҳтәыла араионқәа рҟынтәи ашкол хәыҷқәа рдыррақәа аадырԥшлоит ахатәы бызшәа, алитература, Аԥсны аҭоурых, аматематика, англыз бызшәа, аурыс бызшәеи алитературеи, ахимиа уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла. Амра Зрандиаԥҳа, Елдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи акультуратә хан аҿы ахәаԥшцәа идырбан Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр иқәнаргылаз аспектакль «Мазлоу зегьы злоу». Апиеса авторс дамоуп Шәарах Ԥачалиа. Ҳазҭоу ашықәс уаҵарамзазы ҳреспубликаҿы иазгәарҭоит СССР жәлар рартист Шәарах Ԥачалиа диижьҭеи 105 шықәса аҵра. Ари арыцхә инамаданы, аҟаза ду ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр анапхгара ирыӡбеит Шәарах Абзагә-иԥа ипиеса «Мазлоу зегьы злоу» ала иқәыргылоу аспектакль Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ахәаԥшцәа иддырбарц. Акультура аминистрра аҟынтәи иҳадоу адҵақәа урҭ ақыҭақәа ыҟоуп, изҳарбаша араионқәа ыҟоуп, уи ара иалаӡам. Изхысҳәаауа убри ауп, абри аспектакль зызку Шәарах Абзагә-иԥа имшира азгәаҭара азыҳәан, иара иӡбахә, иара ҳара аԥсуаа жәлар ҳзыҳәан дкосмонавтуп, жәлар рартист СССР ҳәа иҟаз аӡәы заҵәык иакәын иҳамаз. Аспектакль алагара акыр шагызгьы, Родион Ҵәыџьба ихьӡ зху Очамчыратәи акультуратә хан атеатр абзиабаҩцәа рыла иҭәхьан. Аспектакль «Мазлоу зегьы злоу» апремиера мҩаԥган Тҟәарчал. Убри аахыс ари аусумҭа рыманы џьаргьы иқәымгылаӡацызт. Аԥышәа змоу асцена азҟазацәа, иара убас актиорцәа қәыԥшцәа рықәгылара ианыԥшуан аҟазара ҳаракы. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр актиорцәа рықәгылара ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳазхәаԥшыз аспектакль, аиаша шәасҳәоит, даараӡа агәахәара снаҭеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы сеигәырӷьеит азал ашкол аҵаҩцәа рыла иахьҭәыз. Егьыс хаҭа-хаҭала дара актиорцәа ихәмаруаз зегьы иҳаракыз аҩаӡара аҟынӡа инаганы рҟазара аадырԥшит. Ароль хада назыгӡоз Мазлоу, зегьы злоу, сара хаҭала даараӡа ибзианы дыздыруеит, исҳәарц сылшоит, аԥсҭазаараҿы ари ауаҩ зынӡа даҽа ҟазшьак имоуп, аха инаигӡоз ароль қәҿиарала инаигӡеит ҳәа агәаанагара сызцәырҵит. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа иҵегьы Аԥсны араионқәа, еиҳараӡакгьы ақыҭақәа рҿы, нас абас ашкол аҵаҩцәа дыԥхьаланы еиҿыркаар ибзиахоит ҳәа. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа аспектакль «Мазлоу зегьы злоу» дырбараны иҟоуп Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 1 – 6, ҽынла 10 – 15 градус иԥхаррахоит. Амшын ӡыҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.